Arali vhathu vha tshi khou humbula uri ro ḓa hafha a captain SABC ndi vho riṋe a ri nga ṱuwi, ri ḓo balelwa tsho ṋamela. Riṋe tsho ṋamela ri dzula ri natsho always ende a ri nga ḓo vhuya ra bva ro ro bva hafha nga milenzhe ra swika mahayani a vho riṋe nga milenzhe kana ra bva hafha ra ra phefoma nga milenzhe, ri tshimbila nga goloi. Vhatukana vha nga shumani hafho i ḓo bvume goloi nango ho tswiwa khiyi tshelede yo ḓala hafho kha vhomakuya ni ḓo badelwa no no fhedza ni songo dina mukaputeni. Eh, ṅwana mukala service dzine na vha ni khou dzi ita vheiwe ndi mini na mini? Okay, rine ri deala nga diagnosis, engine overhauling na dzi key. Zwi amba uri i khou ḓo bvuma na musi ro xedza key hafha zwi. Eya, na musi vho xedza key a si u nyelise hezwi. Vha ḓa na key ntswa ya Audi key. Ya. Zwino zwino sathu fhela na minete mingana vhomakuya vha ḓo vha kha passenger. And then vha ni kwama kwama hani vhathu kha? Okay, vha ri wana kha Facebook ine ya ri Blue Frog Auto, vha ri wana na kha dzi WhatsApp nga nomboro dzi tevhelaho 072 287 8465. Blue Frog Auto.